Ketheka, wirigiro bwakwa withirite uri na ntuku injega, na rweri Alhamis tariki 7 mweri juju jwa 5 mwaka ni 2026. Ni mbita wa Kabu Mutharimi, mwonaniri wetu na njira ya mathithio ni Paul Gujiri. Kangucore nkatho cia mwanya, ni bwega mono nontu bwa gututhura utigitwethia nyomba nteto ira iri na igweta kathetune ka Amero. Kuma kiri ni kiri na kimonimoni, thank you very much. Ukorirwo gututhingatira kiri mitandao ya kinandi at Meru TV Kenya, kwamukira nteto bora igutunduka kuma ndena o ndena guntu guntu. Twambiririe na ciegie ugima, amu ugima buri utonga. Indi gikundi kia mandaktari Meru ni bacumiritie bakiruta mukana jwa ntuku 7, kiu ni kiumia kimwe, kiri thirikari Mutuma Ntwethingia kana baithire bagika mathaga nthi nontu bwa matheta jara bari najo, bakiuga thirikari Meru itikubathikira, ningi mobatu jao bari arigitani jati kwithira jakewa kipaumbele. Riboti ya Mutugi Okiambi. Abithaa ba kwejana ndawa rungu rwa Kenya National Union of Medical Laboratory aja kauntine ya Meru ni baejana mukana jwa ntuku 7 kiri thirikari ya kaunti ya Meru, bakiorota ngavana Mutuma kumana na kiria bakuga nietete giutati na mbitikaniro yari gatigati kao. The governor has backtracked on our previous agreement. Not one, not two, three of them, si ndio? The first thing that walisema ni nini? Alisema atafanya promotion and redesignation of our clinical officers ambaye haikuwa imefanywa na previous governor, si ndio? Alipoingia akasema hiyo budget haikuwa yake, si ndio? There was some money. There was money to promote people. Akaomba apewe muda. Na tukakubaliana na yeye, si ndio? This year, wao wenyewe wanasema walikuwa na 100 million kwa budget, si ndio? Sisi tumeshafanya tathmini yetu, tumejua they had 200, over 210 million. We have had three meetings with this county. The thing, whatever they are promising is that we wait for the next financial year. And we ask, hii pesa mnasema ilikuwa, the money that you say that it was available for promotion, imeenda wapi? Nkuruki, abithaa baba bariuga ngavana Mutuma Ntwethingia nuri nyuma ya igamba ri koti ria kurungika Meru Public Service Board kuandikana na kinya gwitithia nkathi ariti ngugi ba Meru. The cabinet, the governor superintended over cabinet, wakakaa chini, wakakubaliana kusponsor kesi kotini. Na hiyo kesi, sikiza, sikiza, sikiza kwanza. Sikiza kwanza. Sikiza kwanza, sikiza kwanza. Wakapeleka kesi kotini na mtu individual, wakasimamisha ajira ile ilikuwa imetangazwa. Already, sikiza, already the cabinet tena ikarudi ikaketi na wameishapitisha kwenda kubadilisha hiyo pesa ipelekwe kwa barabara, ndio watakula vizuri. And we want to tell the governor the reason why the members of the republic, as members of the residents of Meru, they cannot be able to enjoy the rights of Article 41 of our constitution is because you have placed incompetent and arrogant people in the office and in the Department of Health. Ingi, ni baritite mukana kiri mwingi jwa Meru kwimenyera na ugima bwao, bakiuga aritwa nibo bagutiritana cibitari kagitene gaka. Wanaona ndio waweze kuonekana kama wanafanya kazi, they are ordering interns and the student to see patient. Ilani, ilani. Sikiza. Tunataka kutoa ilani na tutahadharishe wakaazi wa Meru kwamba wanafunzi wametumwa kuwatibu na mjue mnaweka maisha yenu kwa hatari. Nkiripotera Meru TV kuuma gicigo bunge kia North Imenti, mbita Mutugi wa Kiambi. Tugitegera nkinyangano cia gisiasa, mutongeria wa DCP Rigathi Gachagua nameneretie ndiunga ya Rais William Ruto nthigurune ya Tanzania. Gachagua agikuthuranga ikutho utongeria bwa Rais wa Tanzania Samia Suluhu ni ikuo bia mbeu mbithi nyuma ya kithurano kinene nthiguru ii ya Tanzania. Ningi Gachagua akiuga ni kieba gikinene Rais Ruto kwonekana agikatha utongeria bwa Rais Suluhu, ningi gukundira gacuene kamwe nawe. Ngoja kidogo, vuvuzela. Nyinyi Gen Z, Riggy G ako kadi. Je, nyinyi? Riggy G yako kadi je nyinyi? Nyinyi Gen Z ndio dawa ya Kasongo. Lakini iko shida mjue leo. Juzi usiku, Kasongo ameenda Tanzania kutafuta rais wa huko anaitwa Mama Suluhu, ambaye aliua watoto ya Gen Z. Amemwambia Kasongo, "Wewe William Ruto, kwa nini unabembeleza vijana ya Gen Z? Kuja hapa tukufundishe njia ya kudeal na Gen Z, na Gen Z dawa yao ni kuwateka nyara na kuwaua." Kasongo ameenda Tanzania benchmarking jinsi ya kuteka nyara na kuua vijana ya Gen Z. Nataka nikuambie Kasongo, Kenya hapana Tanzania. Kenya hapana Tanzania. Na hao Gen Z wa Tanzania sio Gen Z ya Kenya. Nyinyi Gen Z, vile Kasongo ameenda kusoma kwa Mama Suluhu, vile atateka nyara na kuua watoto wa Gen Z, lazima mujihami, mujitayarishe na kitambulisho na kura, ndio next year tushikane na nyinyi, Kasongo aende nyumbani. Tumekubaliana? Harambee! Harambee! Ngoja kidogo, vuvuzela. Ngoja kidogo, vuvuzela. Mimi niseme, sisi tumeongea, tumekubaliana. Mimi Riggy G, Doctor Kalonzo Musyoka, Doctor Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, George Natembeya, Martha Karua, zote tumekubaliana tutakaa chini tutoe kiongozi moja wa kupambana na Kasongo kwa debe next year. Harambee! Harambee! Ngoja kidogo, vuvuzela. Ngoja kidogo, vuvuzela. Weka hii mabango chini. Mimi nataka niambie principals ya United Opposition, mkuwe very careful katika vyama vyenu, kwa sababu ndani ya vyama vyenu Kasongo ameweka watu huko ndani kuja kusambaratisha upinzani. Na mimi nimejaribu kuambia nyinyi, hamsikii. Jana nimeona kiongozi moja wa chama ambaye iko katika upinzani ameenda pale kwa TV kujaribu kuleta uhasama ndani ya viongozi ya upinzani. Ati anasema Riggy G akisimama, ati Kalonzo ataenda wapi? Ati Riggy G akisimama, Matiang'i yako wapi? Huyu ni kiongozi anajifanya ako pande yetu, lakini anatumika na Kasongo kulete uhasama ndani ya viongozi ya upinzani. Mimi ningetaka nitangaze leo, kama Riggy G atakuwa kwa debe akipeperusha bendera ya upinzani, itakuwa Riggy G ndio anapeperusha hiyo bendera baada ya kukubaliana na Kalonzo Musyoka na Fred Matiang'i na Martha Karua na wale wengine wote. Harambee! Harambee! Nandi tutegere yegie gukiria kithomo na aria mubango jwa uyani bwa mbasari kiri aritwa cigone mbunge kia Tigania East jwitite na mbere, aritwa kuma macukuru mwanya mwanya bakiamukira utethio bwa kuria bisi. Akiaria mubunge wa cio mbunge ki Mpuru Aburi augite mubango juu jugeta na mbere iri njira ya gukiria kithomo Tigania, ningi iri njira ya gutetheria ana bara baumite micii inyilikite kuingia kiroto kiao na gwitithia na mbere kithomo kiao. Mwandiki wetu wa nteto kuma Tigania Adams Muturi wa Thirinja na riboti. Kwa hivyo mimi haya yangu ni elimu, elimu, elimu. Kwa sababu walio na digrii hawajawahi kufanya kazi mimi nafanya. Raitha ni ayumbe bonthe bara baendene Tigania East. Uti muyumbe wagia bata na kithomo. Kuri ayumbe bari guku, batie irasi bionthe na Tigania East, bie nusu, half, ni bitimbi. Kuri ayumbe bari guku, eyana rwiro akaria arumi nthuraku. Ungu masukuru atheri uni peu, asaini ara Facebook, Christians, kana piga ndwizo ria yari kuo. Lakini Mpuru ari aria mwarimu kwa mwarimu. Principals ba cukuru cionthe cia Tigania East, nilikutana na hawa na tukapanga vile tutainua elimu yetu ya Tigania East kwa jumla. Na wa saizi naenda kukutana na head teachers na walimu, lazima niwapate mahali wako, ndo tupange elimu ya Tigania East tukiwa pamoja. Kwa hivyo mimi sina vita na mtu yoyote. Hakuna maana ya kupigana. There's no need of fighting each other. Tukae chini, we reconcile, work together. Hakuna maana. Sioni maana yoyote ya kupigana na mtu yoyote sababu ya elimu. Ndene kipindi kia miaka 5, kithomo gia Tigania East gitulia maru kia wa nthi. Cukuru Mpuru cionthe anjiritie cia kwingwa. Ndigucoka 2022, ndawa cionthe ankarugura, cionthe angaukiria ana. Na ndawa we na ana bete cukuru. Ndi cukuru mbia ici ari ciekura. Ciatonya mukono muntu umwe. Ndeta na ithono rwakwo, acia ithi. Ndawa inya mwana wake, na bati kuria thanine mwana wao, wetonga. Ndawa na banga baya mwana, ngiri ili, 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 ili. Na indi ndacenjerie aciari, ndacenjerie. Ndenderwa kurekera mwana 3500. Ntomba gante kumba. Ntomba gante kumba loi. Ntomba gante kumba. Mike. Ntomba gante kumba antu betu. Ndenda kwira muciari, akea kwithira uriaira mwana ciringi, ekea kwithira uriaira mwana ciringi 4000. Mpuru ntwaburie rwari, airia 3500, urie 500. Nakio kiri kiumia kia gukungwira arigitani nthigurune, aciari ni bauritue kugwata mbaru kithomo kia arigitani, gikiongolwa ni nursing. Akiaria nurse munene cukuru ya kithomo ya mandaktari ya Maua KMTC, nauritie aciari kwiyika kiroto kia mwana wina wiru bwa kuthomera kithomo kii kia urigitani. Ni riboti ya Murithi Waba. Modeling and molding future leaders and responsible people. Kiumia giki kiri kio kiumia kiria gikenairwa na gukungwirwa ngugi ya nurses ndene ya nthigurune yonthe, aria nurse bethairwa bena ngugi indito mono kwitetheria ndagitari, na igita rionthe wakinya cibitari, muntu wa mbere kwona ni nurse uria withagirwa ari au cibitari agweterete nikenda agautethia na huduma ya kwanza kana huduma ya mbere ukija gukinyira ndagitari. Shetani kwa maisha yangu sululu, kwenye kazi zangu sululu, kwenye ndoa yangu sululu. Na ikiumia kii gikungwiritwe uriti ngugi bwa nurse ndene ya nthigurune yonthe, aja Igembe kana Nyambene Level 4 Hospital, iria ithairwa i ndene ya Maua Hospital, iria ithairwa i ndene ya Maua Town, bari na college iria ithagirwa irio itagwa KMTC ya thirikari. Na nurse munene, cawe munini wa principal wa college iji ya KMTC iri ndene ya Igembe, na arikitie gukujira na kuuga aana baria baingi bari cukurune iji ni bakuma oome ya Meru na bangi bakuma kuraja mono, uja 70%, indi akari na aturi baria baria bathiurukirite college iji ya thirikari ni bonania batikwina kugia wiru bubwingi bwa kwenda kuthoma mathomo jaja nurse kana mathomo ja kiundagitari ndene ya KMTC, aria boritue nikenda bagetikiria nontu bajukie advantage ya kwithirwa bari ndene ya college iji iri nturene ciao. Wega, ankwenda kwira aciari ba area ii, Igembe South, Igembe North, Igembe Central, and even Tigania, the environs, barete ana bo Maua campus, nontu campus ii ina uwezo bwa utrain ana o ya campuses iria ingi. Barete ana ukui, ukethira kwi easy, ukethira kwi rahisi, nontu ana bakethira bari ukui na nja cio, na bakethira bakithoma bwega at their convenience. Campus ii ni kuruka ciana bwega, ciethio bionthe biria tuthithagia, ana betu bakurukaa bwega, na itwithirite tukiromba kinya thirikari iyukie ana baa barikie o qualify, nikenda ana bakethira bakiona ngumi cia kithomo kiria bathomete. Arimu ituritaa ngui bwega na twi committed, na cukuru ii niritite ngui njia kuuma ikwambirirua. Kwina antu baria baandiki kuu, kwina antu kinya bangi bakaandikwa, twarikia gwakirwa hostels, itukumenya kinya antu bangi bakona ngui from this community. Grade iriku bujukagia? Tuyukacia grade C minus and above ya certificate na C plain and above for diploma courses. Okay, na ana bauma na mbio? Ana bara beya ku ba apply ukulukira KUCCPS kana Central University Placement Department, alafu bakatumwa ku gukurukira Kenya Medical Training College, na beya kuma nteere cionthe cia nthi yetu ya Kenya. Kuu twina ana mchanganyiko, lakini tuku encourage ana ba ntura, nontu babaingi baumite ome. Ugatara kiri ana 10, umwe niwe ukwithira aumite Maua, kana akethira aumite Muthini Meru. So, antu ba Meru, tutumireni opportunity ya kuthomethia ana cukuru ii yetu, nontu ni aki na ina bionthe biria ana benda kenda bathoma na bakuruka. Thank you. Murithi wa Banki, ripotera Meru TV kuuma ya mirigoni ya Igembe, Maua. Kiri nteto ingi, mubango jwa uyani bwa ibande Igembe North nijuretete nthande cia gisiasa, nabo akari bakiruria mata ni kiria bakuuga machibu na anini bao ni bakurega gukinya muuri maratasi yao kenda nabo bamukira ibande, bakiuga ati ni bamukirite watho kuuma kiri bara bari iguru nkathine ya utongeria. Akiariria gicangaca ki, mubunge Julius Taitumu augite ni aki ya o mukari kwewa kibande guti kwathula. Riboti ya Mukiri Onkunja. Ni akari ba kuuma nteere cia Igembe North, na mono nteere cia Nathu, amwe na Mutwate baumirite kwoya ibande nyuma ya utangasirwa bakomba kwithira bakeewa ibande bia utheri, na riu kinya kianine bomba kwithira bayatwa kuringirwa miuri. Ndetere au ikibande nti kibande, kuringana no mbitiite changamoto imbingi. Rwari imbone imbatire kwithwa ndi na kibande, lakini sibo narere uturingira muuri. Mbeyire kenda mbewa kibande kiu mbitagwa SHA nontu bwa maternity. Na muuri, gutwikire muuri tutiringirwa ni, na thaa ii kibande inya uti nakio uti mea witagura ya. Erie turi nako no atene ibande, kenda boya ibande, no kia kuoleria nyuma ekwa, kirindi kiuyuri gikathira. Na mwanka thaa ii kuuma rukiri baukari aa, ibarere kundumiwa. Gaitene kau akari baa ni bonete mono kwolotela kiara rwang'i rwa administration, atongoretwe ni Civil wa Nteri, bakuuga ni karete kuringa barua iji cia ibande miuri. Ya kibande, Civil anjeria kuukia fujo kiri wananchi ba Nathu na kwanjeria kuuga uti ibande bikoya wana. Itutangasiri tukeya kuoya ibande kiani kienu no, antu ba Nathu twinthe. Kinya uria wina kibande kiurite, ingwete ni abstract ya borisi, nontu kibande giakwa kiaurire. Na twikwija, Civil narera uturingira miuri, atwira akuringirwa thimu kuuma iguru. Muthia kiri mubunge wa Nteri Julius Taitumu, na kuuga ni aki kiri muntu wenthe kumba kwithira ena kibande, ta uria mutongoria wa nthiguru Rais William Ruto ombire kwithira akiuga ibande ni bia utheri na muntu wenthe nabatire kwithira akioya kibande bunka akinyithitie miaka 18. Mbere rais naugire atiri, ibande ibioywa utheri ruuju, auke matuku athatu na kuendelea. Ubungi bwa siasa ni antu bagwitunga thiri, na ndi Taitumu ndu antu iboya ibande. Kura kumbikikia, na ibendelee kuoya. Na baba baringira miuri, na ibendelee baringira miuri yao. Yao. Nkiripotera Meru TV, kuuma enono Mutwate Igembe North, mbita Mukiri.